ajame juttu Vello Auduvaga, kes sina elad Tartu linnas. Ja sa oled juba päris eakas mees. Et vanust, kas ma võin öelda või ütled ise, et 80 ja natukene peale. Õige, mõni kuu peale. Vello, räägi nüüd, et kuidas sina jõudsid Lõõtspillini? Noh, sinna oli ikka pikk tee, sellepärast, et ma olen sõjaaja laps. Niimoodi pillid tollel ajal esiteks neid oli vähe ja nad olid ju marukallid. Muidugi esimene pill oli mu suupill, mille ema tõi tookordsest Leningradist. Noh, seda ma mängisin, nagu ma mängisin, aga siis tahtsin midagi nagu paremat. Lõõtsaga pilli, vahepeal proovisin kitarriga. Siis ostsin endale Veneker Moska kahe reaalise. Hakkasin seda õppima ja mängima. Ega õpetajad kedagi ei olnud, sõpärd ma olin maa poiss ümberingi seal. Üks oli ja korra käisin tema poole ära ka. Lumi oli põlvini, tol korral olid ikka talved, sõna otseses mõttes. Otse läksin üle välja. Kui sinna kohale sain, siis oli see seltskond juba nagu ta oli paraja auru all ja mul ei jäänudki muud, kui tulin tagasi koju, rohkem ma enam ei leinud. Niimoodi. Siis hakkasin ise proovima ja proovima. Noh, sain selle lõõtsa mängu nii-öelda enam vähem tead korda, aga nagu midagi oleks puudus, nagu midagi oleks veel tahtnud. Siis hakkasin akordioni peale mõtlema. Niimoodi akordionid muidugi marukallid tollel ajal. Ja saada neid ka ei olnud kõigile lisaks. No siis ma sain 32 bassise muusik Mülleri Tartust osta. Hakkasin siis toda mängima, aga noh, natuke nagu väike oli siis 32 bassine. Küllatki ilma registriteta ja kõigita. Ja noh, küllatki sellise küleda äälega ka. Hakkasin siis, muidugi teenisin juba ise, hakkasin otsima ja pilli ja sain 80 passise poola pilli, polonees oli tal see mark. Noh, sai toda ka mängitud mõni aeg, vaatasin, et 120 tahaks nagu saada. No, käisime Leningradis, tolleaegses Leningradis. Seal oli pillide valik piisavalt suur. Niimoodi. Siis veltmeistri ostin sealt endale. Mängisin seda veltmeistrit kaht tükk aega, aga nagu ta oleks paremat tahtnud veel midagi. Kõige paremad olid tollal ju Itaalia pillid, kõige kuulsamad akordionid. Ja siis ma kuulutasin tookordses edasis mitmeid kordi. Lõpuks tuli Võrust vastus, et temal on olemas Itaalia pill, Itaaliast toodud, ta oli meremees tütrele toodud, aga et tütar tahab klaverit ja et tema müüb ära. Noh, tuli minu poole selle pilliga, hind oli muidugi piisavalt kõrge, aga ära ma ta ossin. Ja noh, siis sai seda akordionit, mis on mul praegu alles veel. Mul on neid pille, muuseal kaks tükki veel, mõlemad Itaalia omad. Siis sai mängitud, aga nagu kiskus sinna Teppo Lõõtsa poole. Thank you.
nagu kiskus, tõmbas, mulle meeldis see ilus hääl ja see kõla. Ja noh, hakkasin otsima siis seda Teppo Lõõtsa, saada neid ju ei olnud. Ja kell oli Tartus, ma tean vähemalt 4 kohta, kus ma käisin läbi, ükski ei müünud. Mitte ükski. Enamasti oli ta niimoodi, et mees oli surnud ja mehe oma ja naine ei müünud ära. Noh, midagi on teha, kuulutasin jälle tookordses edasi, siis 3 korda. Ei mitte midagi kippu ei kõppu. Tol ajal oli kütus odav. Ma sõitsin selle Eestimaa risti ja põiki läbi neil otsingutel Obinitsas, Lasvas, Võrumaal, Tallinnas ja kus iganes. No, kus oli, toi müünd või siis ta ei olnud Teppo, no sõitsin tühja tähja lihtsalt. Ei olnud Teppo originaali olnud? Jah, otsisin ainult originaali. Niimoodi, kuskilt ma ei saanud. Siis juhuslikult rehvas, et sain Tartust Keskaare tänavast oli Teppo 1910. Niimoodi. Noh, aga ega kõik Teppo-pillid ei olnud ka nii-öelda head. Mitte kõik. Osalt oli ideaalselt väga häid pille, ilusa kõlaga ja niimoodi, aga mitte kõik. No, siis oli selline vahepeal oli mul veel 3-reaaline ostra pill, aga noh, too kõla mulle meeldin, toi on suurem saks. Ja tolle ma vahetasin siis Teppo vastu, mis on 1920, muidugi raha maksin peale, 1920 ja see asub nüüd Aarlat tänavas. Too oli siis 10 ääleplaadiga. Ja, nii. Ja siis ma sain endale selle, mis mul praegust on, 1912, ja läks mõni aasta mööda, trehvasin juhuslikult kuulutust lugema, et Narva ühiselamus üks müüb lõõtspilli, 3-reaalist. Läksin sinna kohale, noh, lõõtspilda oli küll, aga pillist oli asi kaugel. Ta oli sellises olukorras, et noh, see kapremont oli vaja teha. Yeah. Võtsin kohe esimene asi, võtsin lahti, vaatasin, kelle tehtud on, vaatasin, et Pühavägi. ATE 1918, see on Teppo tehtud tead. Noh, siis ostin muidugi ära, to müüja oli üliõpilane, algul ma ei tahtunudki osta, ta ütles, võtta, noh, ära tead, mina ei viitsi teda bussiga tagasi vedada enam sinna, ega minul tega midagi teha ei ole. Maksin tast vähe, aga remont läks palju muidugi. Aga noh, nüüd on nad mõlemad mul alles ja ega ma neid ei müü ka. Kui vanas olid, kui sa lõõtspili juure jõudsid? Oi, jumal, ma olin juba keskihas, kuldses keskihas pea, võib öelda, 45 vähemalt rohkem. Siis hakkasid õppima lõõtspili mängu, nagu ütleda? Hakkasin nullist peale, vahepeal, kui natuke juba oskasin, siis kadunud Aivar Teppo, et noh, tule minu poole, et ma õpetan sulle mõnikaid nippe. No, me on niiskene vend, kui ma luban, siis ma sõna pian. Läksin sinna, Aivar väsinud, magas. Vena naine tuli vastu, ütles, et oi, ega ta üles ei tule, et teil ei ole mõtet oodata. No ja siis ei olnudki midagi, tulin tagasi ja rohkem ma enam mitte kuskile ei läinud, ei kellegi juurde. Mõtlesin, et see jant ei tasu ära, ma pean ise saama. Omal käel, just. Ja. Õige, väga õige. Ei ole ma kuskil muusikat õppinud, ei tunne ma ühtegi nooti, ei midagi. Aga no, kui nüüd lõõtspili kätte võtsid, kuidas see esimene lugu hakkas nagu kujunema või? Oli see raske õppida või? Algul küllaltki. Ja algul küllaltki, sellepärast on ju tõmbad ühtepidi üks hääl, teistpidi teine hääl. Akordionid lausad sealt ülevalt alla, seal ei ole midagi tead. Või Kär Moskva, noh, ka on seal risti, aga ei ole ka nii. Nii hull. Minu arust neid pille, mis ma oskan mängida, on lõõtsvast kõige raskem õppida. Vähemalt minule. Vähemalt minule, sellepärast,
et ma mängin klaverit ja seal veel ja pajaani ja mida iganes seal veel mõningaid pille tead, aga no lõõtse kõige raskem. Kõige raskem, ja aga muidugi, kui noh, enam-vähem juba hakkab minema, siis ta läheb. Jah, siis ta läheb. Aga ütle veel, mida sa ütleksid nendele, kes on huvitatud lõõtspili mängust? Kas tasub õppida? Igal juhul, no, kui ikka huvi, kõigepealt jääb huvi olema. Tahtmine? Tahtmine, just nimelt. Ma olen käinud ise õpetamas, olgugi, et mul mingit haridus selle kohta ei ole. Ma olen õpetanud vähemalt üks 4 või 5 inimest, noh, akordionit mängima. Ja niimoodi, ja mitu oli nüskest omal ajal küllatki sellised kuulsad. Üks oli sõjakomissari tütar, niimoodi, kes tahtis iga hinna, et tema ei tahtnud, ema tahtis õigemini, et ta õpis seda akordionit mängima. Ei saa nii pilli mängida, kui ta annab pilli minu kätte, kuulab, kui mina mängin ja tema vaatab kõrvalt. Sa pead ise tahtma ja mängima. Siis saab suht mängumees või naine. Aga Vello, ütle, on sul meeles, et missugune lugu oli see, mida sa esimesena hakkasid lõõtspilli nagu proovima? Ilmselt vastu üks vanamees raius jämedat puud. Jah, ma olen ajalugu uurinud, väga paljudel oli see. Ja. See on lihtsam ka nagu natukene. No, ja. Ja viis on kõigil teada. Ei, õige, õige. Ma arvan, et minu arust oli see. Aga ma ütlen, et ma hakkasin ja kui siin veel niimoodi öelda, ma hindan neid pillimehi, kes on ise õppijad. See, kui sa oled muusikakooli lõpetanud või konservatoorium, mis iganes, ja mängid hästi, sa peadki mängima. Sa oled õppinud seda asja. Aga kui võtta kadunud Karl Kikas või kes iganes, kes ei olnud üldse õppinud, kes oli ise õppija, vaat nende ees ma teen sügava kumarduse. Ja. Ja nendel meestel, kes on ise õppinud, nendel on oma mäng. Ja. See on tähtis, oma stiil, õige. Omad võtted. Õige, kõik. See on natuke erinev. Vaata, kui me kõik mängiksime ühte moodi. No, siis see ei oleks just huvitav. Ei ole, just. Ei. Siis ta on ansambel. Siis ta ei ole ju tea. Aga kadunud Teppo tegi ju need pillidki, Simmani pillid olid nad, kui ausalt öelda. Ja. Nii et no, ta on ikka mõeldub. Ja ta on ilus ka, kui sa niimoodi üksi kuulad seda, tead, seda Teppo või ükskõik, mis mängu. Ja siis ma muidugi lindistasin kõiki neid kuulsamaid pillimehi, tolle aja pillimehi, tead, muidugi Kikast. Siis Savernast oli üks mees, kelle nimi oli Eino Tartes, kes istub minu ees praegust. Tema lint on või lood on mul üles võetud ja veel mõningad teised ka. Ja need kuulsamad on mul kõik praegaseni alles ja kui ise ei viitsi mängi, siis kuulan vähemalt, kui teised mängivad. Vello, räägi, mida on annud sulle lõõtspili mäng ja üldse lõõtspili muusika? Vaata, lõõtspili muusika mul annud väga palju. Ma olin pool elu töötasin Tartu autovedudes, niimoodi olin jaoskonnas meister. Ja noh, nagu see Vene aja värk oli,
töömehed, kui ei olnud Juhan Purjus, siis oli Jüri Purjus, kui ei olnud Jüri, siis oli Kalju või kes iganes. Iga päev sa pidid jagama nendega maad, sellepärast, et mina pidin ju vastutama. Kui auto läks välja, jooksis mitu korda oli sellist juhust, kus ratas jooksis alt ära, kui pühade ristikene. Ega töö, mis süüdi on, tema oma sogase peaga, noh, tegi nagu ta tegi ja oligi kõik tead seal. Ja siis oli jah nüskene värk, et kui tulin teine kord koju, tuju oli halb, noh, töö juures ära välja vigastanud enda ja tulin sinna koju. Võtsin esimene asi pill kätte. Võtsin pilli kätte, mängisin pilli, tükk aega mängisin ära. Nagu pühitud oli mul tuju ja oli. Ja seda taktikat ma olen piisavalt ja küllalt kasutanud. Kui on tuju valb, kohe pill kätte. Ja, nüüd, kui sa oled päris kõrges eas juba, et kujutad sa edaspidi ka elu ilma lõõtspillita või? Ei kujuta ettegi, jah? Ei tea, mis saab. See on ikkagi hea kaaslane, hea sõber sulle. Ma püüan ikka nii palju mängida, kui saab. Ja noh, praegust ma võtan ka ikka võibolla, et lõõtsa vähem. Vaata, lõõtsa on raskem mängida, peab venitama. Õlad on kurat nii haiged juba, et vähe ei ole. Eks ma olen kunagi kangi tõstnud ja mis iganes, noh, ära enda tõstnud. Nii, aga akordionit võtan ma ikka akordionit kergem natuke mängida. Akordionit seda ma võtan ikka üks. Ja noh, laul ka muidugi sinna juurde, seda ma võtan ikka nädalas paar korda küll kätteva. Aga Vello räägi, et kas sul on kujunenud ka oma lemmiklugu, mida sa just alati nagu mängiksid või küsitakse, kui sa käid kuskil esinemas, et Vello, ole ja mees, mängi just seda lugu. Ei oskagi erilist, mina erilist lemmikud siin. Tütre lemmik on Uku Aru Vals, nii et kui me kuskil oleme, ta alati tellib seda. Ja alati, aga noh, mina mängin hea meelega kõiki, mida ma oskan. Nii et ega ei olegi vaata erilist. Thank you.
No ega sa, no jah, nagu sa rääkisid, sa omal käel oled õppinud, aga no sellised eeskujud olid ikkagi Karl Kikas, Rihard Reino. Jaa. Üks eeskuju istub minu ees, ma ütlen. Aga siis on veel Karl Kikas, siis Koovikud, ma tundsin pikka aega. Niimoodi Rihard Reino pool käisin mitmeid kordi tead. Ja veel teisi seal selliseid, noh, Aivar Teppo tuli hiljem, aga noh, need olid need põhilised, muidugi teisi veel oli seal Kure Kaare Elmar, Kaare või mis ta? Kure Elmar ja tolle ka Teppo originaal. Seal ma käisin ja noh, lihtsalt käisin, otsisin tol korral Teppo pilli. Ja. Olev Jalas ja kes nad olid? Õige. Elmar Kure ja August Kure olid mõlemad vennad. Ja. Siis oli Obinitsas oli üks lühikene mees, ma ei mäleta ta nime. Tol oli 1920 ka Teppo. Nii et selle minu tuttav on 20 ja tol temal oli ka 20. Aga ta oli sellises seisukorras, et kui ta seal kapi pealt alla võttis muidugi lahtiselt, ega seal ei pakendi see midagi, siis no see tolmu kord oli seal ikka ääd mitmed millimeetrid, nii et ta ei olnud liigutatud seal pikka aega. Aga ma ütlesin, et no müü ära. Pello, aga ütle, kui sa nüüd tänapäevalgi praegu lähed kellegile, noh, ütleme sugulaste või tuttavate juurde külla sõidad või ikka öeldakse ka, et võtta ikka pilga kaasa või? Noh, on ikka õetütrelgi tuleb nüüd sünnipäev, laupäev on tegelikult sünnipäev, aga võib-olla pühapäev istume koos. Noh, to käib nagu asja juurde. Ega isegi keski ei ütle enam, nad on nagu ära harjunud, et küll ta võtab kaasa ta. To on tavaline asi ja kui ma teinekord lähen kas noh, tütre poole või kuhu iganes, ja juhuslikult, kui ma ei ole pilli kaasa võtnud, siis saan kohe õiendada. Et mis pärast sa pilli ei võtnud? Ma ütlesin, aga jumal tellimist ei olnud ju. No nii, Vello, täname sind selle jutu eest ja soovime sulle ikkagi tervist ja hoia ikkagi näpp soojas ja mängi lõõtsapilli ja see on eriline maailm.
hoida pilli. Kas sina juba tellisid YouTube kanali Rahvalõõts Plus?